Przedstaw się jeszcze raz, jak pan się nazywa, panie wykonawca. Kajetan Orlowski. I co nam pan zaśpiewa? O wakacjach. To prosimy. A nie chciałaś, babcia się Ciszej teraz. Dobrze, nie musisz jeść. Gdy pojadę do Turcji, wtedy poczujesz szał. W tych basenach i na wyszczaniach. W morzu, gdzie tam będą małe fale te. Jak popłynę promem, to zdanę choroby morskiej. Najbardziej na świecie wakacje. Znów będą wakacje. Wakacje. Znów będą wakacje. Gdy jestem ciepły, idę sobie poczytać książkę. Potem uspokoję się. Popoczynam książkę już. Niezły raper jesteś. Nie? Niezły raper. Pójdę na basen. wakacje. My bierzemy wszystko. Wakacje. No wakacje. Wakacje. No będą wakacje. Dziękujemy, uważaj.